Witam Państwa serdecznie w nowym sezonie Frondy. Naszym pierwszym gościem dogrywki będzie słynny redaktor, współzałożyciel zresztą Frondy, a także od pewnego czasu redaktor tygodnika w sieci, pan Grzegorz Górny. Bardzo mi miło. Dzisiaj porozmawiamy na temat mediów w 25 latach naszej tak zwanej wolnej Polski. Ja chciałem na sam początek zapytać, czy dzisiaj te media po tych 25 latach u nas w Polsce pełnią jeszcze te swoje podstawowe role, czy też stały się już źródłem takiej propagandowej przepychanki tych największych ośrodków władzy? Jak to Pana zdaniem jest? No widzimy, że w Polsce media mają problemy z tym, żeby pełnić rolę tak zwanej czwartej władzy, czyli żeby patrzeć na ręce rządzącym, żeby tropić afery, no a przede wszystkim, żeby dociekać prawdy. Niestety widzimy, że polskie media dominującego nurtu, w których przewagę mają środowiska lewicowo-liberalne, no nie spełniają tych swoich podstawowych zadań i zostały wprzągnięte w walkę polityczną. Dzięki pewnej przewadze medialnej udaje im się narzucać pewną narrację społeczeństwu, udaje im się kształtować debatę publiczną, nadawać w niej ton i przez wiele lat to było szczególnie widoczne, jeżeli chodzi o telewizję, dlatego że telewizja jest bronią masowego wrażenia i na 16 milionów osób, które oglądają telewizję, przypada 1 milion osób, które czytają książki. I właśnie to pokazuje, jaką przewagę ma telewizja nad prasą. Ale w ostatnich latach to się powoli zmienia, głównie za sprawą cyfryzacji, za sprawą internetu. Okazuje się, że kiedyś, żeby wyprodukować film, trzeba było wielkich nakładów kosztów. Kamery były drogie, montażownie były drogie, trzeba było wynajmować wiele osób. Dzisiaj okazuje się, że ten cyfrowy sprzęt jest bardzo tani, można montować u siebie na komputerze domowym i wpuszczać to do sieci. I okazuje się, że właśnie internet staje się alternatywą dla tych mediów dominującego nurtu, no, a takim świadectwem przekonującym, że tak jest, były chociażby ostatnie wybory prezydenckie w Polsce, no, kiedy wygrał kandydat, który miał przeciwko sobie wszystkie wielkie, dominujące media w Polsce, a za sobą jedynie spontaniczną rzeszę, pospolite ruszenie internautów. Jednocześnie cały czas ta telewizja jest, powiedzmy, takim salonem medialnym, tak? Bo do niej dostęp jest trudny w internecie publikować może niemalże każdy. Natomiast można jednak zaobserwować, że ten poziom mediów, może to nieco subiektywne, jednak cały czas pikuje w dół. Widzowi serwuje się coraz niższą i to rozrywka, ale także i przekaz medialny jest coraz bardziej prosty. Nie chciałbym powiedzieć, że zadresowany do jakichś tam osób mało rozgarniętych, ale jednak oglądając choćby najpopularniejsze programy publicystyczne, to widzimy, że często zamienia się to w coś typu reality show, tylko z politykami w rolach głównych. Czy to nie jest też tak, że po prostu widz, teleodbiorca, dyktując poniekąd to, co chce oglądać, wyznacza nam niskie standardy, przez to ta forma propagandy jest prostsza, bo twórcy programów nawet nie muszą się wysilać, aby przykuć widza do odbiornika. No, rzeczywiście jest tak, że media nie tylko zamieniają swoją rolę i mieszają się z tą warstwą polityczną, ale także z rozrywką i tracą swój charakter. Ale ja bym tutaj polemizował z tezą, że to jest zaniżanie poziomu ze względu na gusta odbiorców, że twierdzenie, że tego chcą widzowie. Ja przypomnę, że kiedy na ekrany polskich telewizorów wchodził po raz pierwszy reality show Big Brother,
to argumenty, jakich wówczas używano, były takie, no, że przecież widzowie tego chcą. No ale wtedy widzowie w Polsce nie znali żadnego reality show. Nie wiedzieli, co to jest. Więc jak mogli chcieć tego, czego nie znali, o czym nie wiedzieli, czym to jest. Więc tak naprawdę mechanizm jest inny, że tworzy się pewne sztuczne zapotrzebowanie, które potem samemu się zaspokaja. I to działa jak takie perpetuum mobile. Dlatego tutaj myślę, że większa odpowiedzialność spoczywa na nadawcy i to on ma możliwość kształtowania oferty programowej i ma możliwość też podnoszenia jakości, no tylko że na tym mu po prostu nie zależy. A wracając do tej pierwszej części Pańskiego pytania o tą salonowość telewizji, no to jest to powoli taka salonowość, która zamyka się w wieży z kości słonowej i przestaje mieć wpływ zwłaszcza na młodzież. Zauważmy, że dla dzisiejszej młodzieży już autorytetami nie są Tomasz Lis, Monika Olejnik czy Jakub Franciszek Wojewódzki, dlatego że ta młodzież czerpie zupełnie autorytety z innego źródła. Inna jest dystrybucja autorytetów w tej grupie wiekowej. No dość powiedzieć, że w ostatnich wyborach kandydat, który był właśnie popierany przez tych wszystkich celebrytów telewizyjnych dominujących w głównych mediach, zdobył zaledwie 11% w grupie młodzieży między 18 a 24 rokiem życia. Więc to pokazuje, że młodzież, ponieważ dzisiaj częściej korzysta z internetu niż z telewizji, to ma większe możliwości korzystania z bardziej zróżnicowanych źródeł, ma większe możliwości weryfikowania prawdy. Podam taki przykład. Znajomy profesor opowiadał mi, że podczas wykładu, kiedy on coś mówi, siedzą studenci i na bieżąco wchodzą w internet i sprawdzają na bieżąco, czy to, co on mówi, jest prawdą. I w każdej chwili, jak on się pomyli, to go kontrują. I dzisiaj, jeżeli politycy coś powiedzą nie tak, to internauci są w stanie w ciągu minuty odnaleźć jego wypowiedź sprzed roku, kiedy mówił coś innego, kiedy obiecywał coś, czego teraz nie dotrzymuje. Więc dzięki internetowi jest większa możliwość weryfikacji twierdzeń polityków i przez to większa możliwość kontroli nad nimi. No i później mam nadzieję, że się to przełoży także na poparcie przy urnach wyborczych. Znaczy fakt, zgadza się, że ten internet stał się takim źródłem wiedzy, która do tej pory z różnych przyczyn była dla większości odbiorców blokowana. Natomiast jednak w Polsce ten internet cały czas, będę twierdził, jest rzeczą świeżą i pewne grono odbiorców do niego nie zagląda, jest nauczone telewizji i z niej czerpie światopogląd, no szczególnie tutaj osoby starsze, co też przekłada się na wyniki wyborcze, co mogliśmy zobaczyć. Rzeczywiście środowisko medialne wytworzyło dosyć duże poparcie dla eksprezydenta, a jednak w tej pewnej grupie wiekowej ludzi starszych to poparcie dla Bronisława Komorowskiego było. Natomiast ja tutaj pozwolę się jednak mimo wszystko trochę nie zgodzić. Do pierwszej części Pana odpowiedzi powiem, wydaje mi się, że dzisiaj mamy jednak ten wachlarz usług, powiedzmy, telewizyjnych, więcej tych kanałów. Widz nie jest już skazany, jak choćby na początku lat 90. na, powiedzmy, kanały telewizji publicznej i raczkujący Polsat i z TVN-em. Jednak jest to telewizja kablowa, coraz szerzej dostępna, jest tych kilka programów więcej na platformie, a jednak mimo wszystko gdzieś jakby siłą rzeczy cały czas duża grupa osób koncentruje się na tych kanałach podstawowych. Co by nie powiedzieć, media publiczne służą typowo partii, która jest u władzy. Telewizja TVN jest za jedną partią, co tutaj nie ma co ukrywać, więc jednak mimo wszystko te media przyciągają do siebie. To nie jest tak, że zorientowany widz przełącza na kanał, na którym te informacje są inne. On może ich nawet nie weryfikować, nie wchodząc do internetu, jednak
ta siła tej telewizji cały czas drzemie i telewizja jednak nie szuka tych lepszych programów, które można znaleźć, a cały czas koncentruje się na tym głównym nurcie. Natomiast jeszcze chciałem się na koniec zapytać o sam pluralizm w polskich mediach. Bo jeżeli mówimy o mediach powiedzmy papierowych, tych klasycznych, to rzeczywiście jest kilka tygodników powiedzmy prawicowych czy konserwatywnych i tutaj mniej więcej ten poziom jest wyrównany, ale telewizja, mamy Polsaty czy TVN o mrocznym dosyć pochodzeniu, gdyby spojrzeć na historię. Mamy powiedzmy w takiej kontrze telewizję Republika, która jednak też jest taką telewizją dosyć niszową. I ja o radiu już nie wspomnę i ja mam wrażenie, że tego pluralizmu za długo nie było. I te 25 lat spowodowały, że kolejne pokolenia cały czas nasiąkały tym głównym nurtem. Czy dzisiaj my jesteśmy w stanie to w ogóle odmienić? Czy jak tutaj się wkraść, powiedzmy, i rozbić ten beton? Bo ja mam do końca wrażenie, że on rozbity jeszcze nie jest i że on jeszcze ostatniego słowa nie powiedział. No tutaj czas przede wszystkim działa na korzyść większego pluralizmu w mediach, bo kiedyś ta przewaga mediów głównego nurtu była miażdżąca, dominująca, to był wręcz oligopol. Teraz okazuje się, że te zmiany cywilizacyjne powodują odwrócenie tej sytuacji, zwłaszcza wejście internetu. I widzimy to, że po pierwsze powoli tracą znaczenie, tracą oglądalność te wielkie kanały typu TVN, Polsat, 1, 2 na rzecz kanałów tematycznych. Po prostu na skutek tej rewolucji cyfrowej dzisiaj jest więcej miejsc na platformie do nadawania i kiedyś ten eter był ograniczony, że bardzo było trudno dostać koncesję na nadawanie. Dzisiaj jednak jest znacznie większa możliwość nadawania programów we własnej telewizji i nawet już zmiany prawne nie nadążają za postępem technologicznym w tej dziedzinie. I widzimy odpływ widzów od tych telewizji głównego nurtu właśnie po pierwsze do kanałów tematycznych, po drugie do internetu. I dzisiaj, kiedy medioznawcy zastanawiają się nad tym, jak będzie wyglądać telewizja za 10, za 15 lat, no to twierdzą, że będzie to telewizja, która będzie się dostosowywać do widza, a nie widz do telewizji. Bo dzisiaj w tych mediach głównego nurtu są określone godziny nadawania i człowiek musi się dostosować, żeby o tej godzinie obejrzeć dany program. Ale przyszłość należy do tych, którzy się jakby dostosowują do klienta, do widza i wtedy odbiorca będzie sam sobie ustalał, kiedy, jaki program może obejrzeć, więc będzie podobna nawigacja, z jaką mamy do czynienia właśnie w internecie. I widzimy, że to się już w innych krajach sprawdza. W Stanach Zjednoczonych właściwie Barack Obama wygrał te swoje pierwsze wybory dzięki internetowi. Podobnie Viktor Orban w 2010 roku na Węgrzech miał przeciwko sobie właściwie wszystkie wielkie telewizje, zanim stała tylko jedna mała stacja Here TV. I okazuje się, że właśnie poparcie internautów było dla niego taką alternatywą, równowagą. Więc ja myślę, że tutaj czas gra na korzyść większego pluralizmu w mediach. I to ciekawe, że w ostatnich wyborach kandydata opozycji poparła młodzież i starsi, natomiast za układem rządzącym głosowało takie średnie pokolenie 30-40-latków, ale widzimy, że kolejne pokolenia będą wkraczać w dorosłość i dla nich już zupełnie inne są źródła informacji, inne sposoby komunikacji. Weźmy taki przykład. Jeden Max Kolonko z jedną kamerą ma większą widownię niż TVP Polonia z gigantycznym budżetem wielu milionów złotych. No to pokazuje, że
Dawid może nawiązać równorzędną walkę z Goliatem. I to widzimy właśnie w mediach. To fakt i ja myślę, że tutaj tym pozytywnym, miłym akcentem, że jednak w internecie drzemie siła, a ci internauci systematycznie od komputerów będą wkraczać w życie publiczne, to skutecznie i dla nas, i dla Polski zakończmy. Ja bardzo Państwu dziękuję za pierwszy odcinek. W przyszłym miesiącu nasz kolejny gość, także zachęcam do tego, abyście Państwo śledzili systematycznie kanał Fronty. Zawsze ciekawi goście i ciekawe tematy. Zapraszam.